Ngelah kurungan lelima, papat kalah. Né nu buin besik gén. Kanti telah barang-barang i Madep anggon ngetuin siap, sing taén menang. Jani ada undangan tajén, modal sing ngelah. Anggon ngetuin cai. Nah, I Koncréng asané ngelah mas-masan ya. Coba alin to kegadean polon waduh. Saya ngoyong malu lakar mauluhan modal. Pokoknya saya harus menang tuh. Dija kadén jang mas-masané Koncréng. Di lemariné sing ada. Saget dini apa ngejang mas-masan I Koncréng? Sing ada. Sing ada. Nah, né apa ya? Wéh. Ternyata di betén kasuré ya ngejang mas-masan I Koncréng. Wih, lumayan, duang bungkus. Wih, jani ada gadean né. Anggon modal ngetuin siapé malu. Nyanan malu menang. Mara ketebus. Eh, jani cai ngoyong malu. Awak lakar mauluhan modal né, lakar ngadean mas. Pang ada anggon ngetuin cai. Nah, ngoyong malu. Apa né? Eh, bukit, bukit. Eh, apa sih? Oh, siap. Ini baju kang siap no, jam itu. Eh, ben nani. Ada tampah né, anggon tumpah landep. Ngoyong malu nang, ngoyong, limbak anget yo. Nah, ih, lek-lek betian siap ini. Yuk, nangkap. Sabar, sabar, ngat gati matampah siap ini. Pocol awaké mai. Amoné lioné Koncréng ngelah mas-masan, makejang tédoan alias palsu. Dua hari gén jeleman tukang mas palsu. Oh no! Loh, uli dija beli? Uli anu loh. Uli pegadaian. Ngudiang ka pegadaian? Tukang ngadeang mas-masan nyainé. Men? Makejang palsu no. Kéné suba bebotoh paling, asal sing lah pipis. Kejang barang-barangné adep, TV adep beli, kulkas adep beli, kayang kipas angin adep beli, kelu-kelu, bisa ba awaké kar gadeang beli. Néh, mas-masan nyainé. Ini. Kang, ini lagi gadeang beli. Oh, makejang kang gadeang beli. Tali tasné kadék né. Kang, ini lagi gadeang gitu. Masa ada sih sing lah mas asli nyai lo? Dong dija ngalih pipis anggon meli mas. Raga wak tuara kéné, kadong mas asli anggo sing ada ngugu beli. Percuma. Anggo apa saya beli? Paling gati ngalih pipis. Tukang anggon ngetuhin siapé. Ada tajen undangan jani saget menang. Kan ngidang nyai ke salon. Eh beli, suud suba beli dadi bebotoh. Soalné sing ada bebotoh lakar dadi sugih. Malah nelahang, bisa kayang warisan telah madep. Anggo mapelalian. Indih holas, suud dadi bebotoh beli. Lebihan khotbah nyai lo. Sugih lacur tuh suba ada ané ngatur. Mento tingalin Pak Wayan, sing dadi bebotoh, kilah deh lacur. Bah, né mara namuan sing dadi orain. Besing lah pipis gaya gén lagi ngetuin siap. Siapé kén lakar tuhin beli, siapé kén. Men to kurungan beliné, ané mawadah kampil magantung di samping pintuné, tukang gocék beli. Oh, siapé biing ané mawadah kampil to? Oh, to bé. Men dija siap beliné? Men né, bé tampah yang. Adi tampah nyai kurungan beliné. Né mara jelema kurang ajar sajan. Oh, sing tawang siap kurungan. Kadén siap ané lakar anggon tumpek landep buin mani. Haho, haho. To kadén liu ada siap ané cerikan. To naké tampah. Misi ngejuk buin. Luungan bé siapé ané gedénan tampah beli. Pang gedénan lungsurané. Tong nyai. Nyakitin gati nyai. Siap kurungan koné tampah. Sing nawang apa nyai? Eh, Beli. Beli. Ih, kéngkén awaké né. Ih, ini.